Omo, the kind thing wey I just dey hear today just dey scatter my normal. Which kind thing be all these ones? Person borrow money from loan company. You go there, I no even know the agreement wey una two get. The next thing, company go print him picture, obituary. Say the guy don come dey post am, dey send am give the guy family this thing. Which kind thing be that one, bro? I don't know how much, I don't know una agreement, I don't know wetin even. But you go print person obituary, come dey send am give in this thing. You don't know where the person dey this thing. How you no go meet am for him house? Which kind thing be that one? My even hear, if you come print, show him mama for village now, you come send the obituary give am, the woman see am, the woman come faint, come from there. How you go even feel, bro? Which kind thing be that one? Nigerians, the way we take dey abuse this loan company sef, very soon, there will soon nobody go dey loan anybody normal again. Now, because anytime, some people go even use your own phone. My own phone number, I don use am borrow money before. They will come dey call you, "Sir, you have not paid." Who dey follow this one dey paid? You see me dey collect normal for your hand before, and you don't know who you dey follow dey this thing. If you know say you no get money to pay this thing, why you go borrow loan? You don hear say dem dey borrow loan to take chop? Nobody na. You go borrow loan to take do something wey go bring normal come. Which kind thing be that one, bro? You can't let these people now. Imagine, bro, I don't want support anybody. Both the loaner and the loanee, una two, now dey tell say una no even get this thing. Imagine say na you wey dey borrow money, na you dey run the borrowing company. People come dey borrow money, they no come fit pay you. Money wey you put for this thing, under 1 year, you don finish am, you no make money. You go, how you sef go feel, bro? Make we dey get normal now. Make we dey considerate when we dey do things. E no fair. You wey go print person obituary, might even come back to you. How far? Wetin you think go that place? Now the guy don swear say he no go even, that money, una no go see am again. Oya, how far? Shebi you don do your own worst. Oya, wetin you wan even do from there? Make I even hear from you. Wetin you wan, why you want to collect your own this thing back? Oh, my people, I had a verse. I don't even know how I'll take even share again. So, make I hear from you. Who really dey at fault? Which side you even dey for this matter? Shey the loaner wey collect the money, give person, you no even know whether the person go fit pay back, you just give am the money. Abi you wey borrow money, e come reach time to pay, you come dey talk say you want something, you want something, you something. So I really wan know wetin you feel, because about this matter don tire me. E never reach 1 year wey these people begin operate o, but the kind of stories wey we don hear along under this 1 year don too much. Everywhere you go open group, so, so, so and so person have borrowed money, he has refused to pay. This person is a criminal and is wanted. E dey wanted for this thing, how much? 5K or 8K. How which e come dey wanted? Me, I don't say anybody dey right and anybody dey wrong o, bro. But me, I just wan hear how you feel.